صاد الرصاص أتاه، فما من مغيث ولا من عزاء. أبي يا رحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къатынгиши ишлемеге ихтияр бар. Эри, эгер къатынгиши ишлемеге сюе буса, гьалал ишде дюр буса, эрини ихтияры ёкъ. Масала, ишлеме деп айтма ихтияры ёкъ. Бар ишле, къазан деп айтма да ихтияры ёкъ эрини. Амма къатынгиши гьалал ишде ишлей буса, шо эрге ихтияры ёкъ шону ишге барма деп айтмагъа. Амма ихтияр бар эрини айтмагъа, къатынгиши эргишилени янына барып тура, яда буса бир гьарам ишлер эте буса, шо къатынгишини эри сакълама тарыкъ, барма къоймай. Бу бир яны. Экинчи яны, гьали, эргиши оьзю булай алгъан заманда ожакъны сакълама тарыкъ эргиши. Эргиши къатынны да сакълама тарыкъ, эргиши яшланы да сакълама тарыкъ, эргиши ожагъын да, ашын да, сувун да, бар затны береген эргиши. Амма, масала, гьалиги заманда уялып къатын ишге йибермей, оьзю де ишлемей, не яшама тарта алай буса? Ону учун булай положениеде ким шолай эте буса да, башгъа тюгюл, эри ихтияры ёкъ, къатын, тем более оьзю ишлемей буса, къатынына ишге барма деп айтмагъа ихтияр ёкъ, эгер шо иш гьалал буса. Амма оьзю эргиши сакълама тарыкъ, ожагъын да, яшын да, бары да хозяин болма тарыкъ эргиши. Акъча янындан да, вообще ожакъ янындан, бары да янындан да. Амма эргишилик оьзю эргишини юрютмегенден сонг, ожагъын сакъламагъандан сонг, ким алажакъ да? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Хадижат, Маккада лап да бай къатын болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ондан акъча алып, о ишлеп акъчаны, къазанып, акъчасын къайтып бере болгъан деп айта къатынгишиге. Тек оьзю Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан бирче яшай туруп да, бу Макканы эргишилери болсун, башгъалары болсун, бу Хадижатдан акъча ала болгъан. Хадижат гьарисинден булай, бу бай къатын болгъан дагъы, кёп тюкенлери болгъан, кёп савдюгер эте болгъан. Шолагъа акъча берип, алып, шолай иш юрюте болгъан дагъы. Гьарамгъа гирмегенден сонг къатынгишиге ишлемеге гьалал, ярай.